जो आज यो लोखीमन में, यहाँ में आज से शुरू हुआ है, कल तक में प्रोग्राम होगा। इसके साथ में आप क्या कहना चाहता है? जी, ये तो एक बहुत ही बड़ी, मतलब कि खुशी का पल है, क्योंकि आज से लगभग जो है हम लोग जो है 67 वर्ष जो है इस धर्म का जो है आज जो है स्थापना दिवस इसको मना रहे हैं, है ना? तो जो है आज यह जो धर्म है आज भारत ही नहीं, मतलब कि कार्बी आंगलोंग ही नहीं, असम प्रदेश ही नहीं, पूरे भारतवर्ष में जो है इसका जो है शाखा जो है प्रचलित हो रही है। और हमें जो है बहुत खुशी की अनुभूति हो रही है, क्योंकि हम सब जो है चाहे सिख हो, चाहे और किसी भी अन्य जो धर्म हो, है ना, हम सब जो है हिंदू धर्म से जो है संबंधित अपने जो है बिलोंग करते हैं। तो हमें बहुत खुशी हो रही है। तो आप जो कार्बी, जो भारत देश के लिए आप जो कल में प्रोग्राम होगा, आप लोग क्या क्या होगा ये बताइए तो। जी, देखिए, 22 तारीख को हमारे यहाँ से जो है लोखीमन आश्रम की ओर से जो है हमारे जो है धर्म गुरु श्री मदन इंगती जी जो है राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के लिए जो है वहाँ अयोध्या पहुँचे हुए थे। जो है यह तो एक बहुत बड़ी खुशी का पल है। यह सौभाग्य जो है हर किसी को नहीं मिलता है। और यहाँ से हमने देखा है, क्योंकि हमने गुरु जी के साथ जो है गए हुए थे, और हमने देखा कि कार्बी आंगलोंग से सिर्फ जो है, कार्बी आंगलोंग क्या, कार्बी समाज से सिर्फ अपने यहाँ जो है लोखीमन आश्रम से एक ही व्यक्ति पहुँचे हुए थे, जिन्हें मतलब कि आह्वान तो सभी को किए गए थे, पर सभी पहुँच नहीं पाए थे किसी कारणवश। पर हमें बहुत खुशी का अनुभूति हो रही है, क्योंकि जो है यह जो है स्वर्णिम जो है अवसर जो है हमारे गुरु जी जो है वहाँ पर जाके पहुँचे और वहाँ जो है अपना जो है उपस्थिति दर्ज की है, इसलिए हमें खुशी है। यहाँ में कार्बी आंगलोंग से बहुत जो आश्रम का मंदिर है, जी। उन लोगों के लिए आप क्या कहना चाहते हैं कल से प्रोग्राम के लिए? कहना तो यही चाहते हैं कि जो है इसी तरह जो है धर्म के प्रति जो है अपने निष्ठा रखें, श्रद्धा रखें, भक्ति रखें और जो है खूब जो है इस धर्म का प्रचार करेंगे। हम लोग जो है इसमें जो है अपना बहुत सारे जो है समाज अथवा देश, है ना, अपनी संस्कृति, सभ्यता, इन सभी चीज़ों का जो है हम लोग जो है पालन करेंगे। बस। Thank you. Nangtum arlo chingri amei ahin pen, nangtum ahin pen, Karbi Anglong arat aphan kopine kethan kangtung lapuson do? Nelitum arlo chingri amei pen ke Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajirlo. Si pini Thangthang phli arni Honcheng kangthir, Semlek kangthir ke-en arni. Lasi pini pen kechenglo lapen penap kevangji arni nelitum chesik pon do. Nelitum arlo ahin pen ke la choningri kangtung ke lalo, kadokave arat do-an sitame cherap chitodun pen arlo chingri along san la ta choningri ahin ke neli ta thek-o-iden mat. Nelitum ke pini ke Thangthang phli arni. Lasi nelitum akurusar aphan kroiraprap pen an pen italy nelitum akurusar nangkethan ateng pensi kebi kethi aklimang phar sitame nelitum Honcheng kangthir enlo, lapen nelitum chingri atum abangke Semlek kangthir enlo, lapen riso ejang, sarmar sarthe atum ke lake Honcheng kangthir si ke-en-iklo. Nelitum chingri atum abangke osomar kebi kethi aklimang pha okorjang pusitame nelitum ke labangke nelitum ke Semlek kangthir si ke-enlo. Nelitum kroiraprap an akurusar nangkethan alam pensi nelitum pini pen ke keklem ponlo. Lasi penap pen sitame nelitum chingri atum adovan tin pen sitame nelitum ningkan bohor pen kechoklem chodam, chongda chotolo sok sang kheti bati nelitum choklem chodam pen tikup avepin temang avepin pensi nelitum akurusar ne kanghon pen ok pran mesen pen chorot-et chorim-et pen non asekpi nangkele ahut ke nelitum neli rihong kep pen him sangpher jiman, ruti sitame thek ason an nelitum keklem pon kedam pon chesik chedang pon dolo. Lasi penap abangke Thangthang pho ketalon ke lahai kachesik kachedang ke nelitum ahem akurusar kachinghonnei aphan nelitum apor pen chemanpo chepeng ponpo. La anvetlo neli kethan ta ik thekthedetlo. Arloso chingri amei pen do-an adovan tin pen kachiningri ke lapu henlo jo. Ai, adovan tin pen sita lason thakthak lo, kesik ponji, kedang ponji, kachimeng, kachiman, kachipeng pen ke lason thotlo, nahok adovan pen ta nelitum ke paprek prelo, kardom kardi sitame nelitum ke miri par pen cho sitame lapusi amen chohang ponlo.